Nigerians dem dey make noise online say they want Onana for pole, Onana for pole. Make I show una Cameroon goalkeeper versus Nigerian goalkeeper. Na yi that, una see am. Na Nigerian goalkeeper be that. Na Nigerian goalkeeper be that. So una dey claim say our own goalkeeper na Onana. Say keeper Onana, say he always keep his promise. Say goal go pass. Na una goalkeeper be that. Make una make noise again. I say, no be Nigerians dem get na eagle, wey na bird. Cameroon get lion. So now bird dey stand dey make noise say e go fight lion. That bird dey surely craze. That bird dey find the grave. Na just advice. Make una tell that bird make e go find the place sleep, because when e go touch lion. If I dey check say Nigerians get na which players dem. I wan check na only this one guy dem dey call am Osimhen or na who. Na the only player that wey Nigeria get wey I know. The rest, either dey play na basketball or na handball. Nigeria, inside the competition, since competition start, Nigeria get na one goal. I dey lie? No. Nigeria get na one goal. Wey na penalty. Cameroon don try score four goals. Though our main striker no dey, we get four goals. Now our main striker don come. Make una expect 16 goals. Exactly. 16 small, 20 goals. 20 goals. As I even dey check, I wan see whether Nigeria get how many AFCON. I say they get nothing. They no get anything. How many Cameroon get? Cameroon get 20 AFCON. 20. You sure? They dey make noise online. The only players dem dey whoop on na that their player Osimhen, oh, na the Osimhen who. Osimhen no be name for dog that. Dog dey play ball. Una dey tell we say make we use Onana for pole, una be our coach. Una never even arrange una own team, una come dey tell we thing for do for our own team. Una own goalkeeper show una, una don train am. They call am Tinubu or na Tinubu. Normal, normal. When match go finish, when Cameroon go win Nigeria, I go drink, celebrate, then come online, come laugh Nigerians. And even if Nigeria win Cameroon, I go drink, drink, then come curse Nigerians. Idiot. The man na Nigerian wey dey Cameroon. So I dey ask if he support na Cameroon or Nigeria. My brother, wetin you dey support? No man, you can't support no man. The other guy na Ivorian wey dey Cameroon. So between match for Cameroon and Nigeria, as he say he support na who? Nigeria. This man, we go beat you water water for this country.